Subhanallah, berembe keseneng ninaq tang leq alam barzakh. Ndeq cara rekeng-rekeng siq amaq dan semeton dan niki pira-pira jin. Seneng laloq saq araq rezeki mu, bu sedekahang keluarga. Nah, niki saq luar biasa. Macam lim ngengoh kuntiq oneq-oneq, la ilaha illallah. Ismail ne mahan kuntiq nuq te doang aran. Napi basan Nabi, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, kanzun min kunuzil jannah." Ucapan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim termasuk perbendaharaan daripada beberapa perbendaharaan surga. Beliau mopoq kanggo napi, walaupun haid, walaupun nipas, kanggo kena sabarun zikir. Lamun pelinggih bercita-cita tinggi untuk mendapatkan kenikmatan surga yang abadi di akhirat lemaq, anuq modok doang bilang waktu nuq taun te doang baca. Laguq ampun ndeq tao sampai jelo niki, sengaq saq kurang paham kebenaran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال صلى الله عليه وسلم: القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد. Saq tiang pelungguh sareng sami bareng-bareng hormati, muliakan, banggakan Al-Mukarramun, dane-dane, para ustaz dan ustazah, kalih para pengelingsir tiang pelungguh, para tokoh, para pemuka, sahibul hajat, semeton tiang saq termasuk ayahanda tiang, saq mangkin 40 jelo kurang lebih saq tebilin isiq inaq tiang. Saq tiang hormati muliakan senamian jamaah bini adian laki, rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ndeq galeng-galeng bahkan tamat sore niki tiang pelinggih masih tican siq Allah Ta'ala umur, usia, kesehatan, keafiatan, taufik, hidayah, dan berbagai macam nikmat Allah saq nentu ndeq ngiring bau siq sebut. Oleh ujung rambut tiang pelinggih sampai ujung kaki tiang pelinggih. Saq selapuq-lapuq niki ndeq tao yaq sebut, bahkan lueq ndeq tao syukuri. Mudah-mudahan leq jelo mangkin niki, leq sore mangkin niki, tiang pelungguh sami siq hadir rauh, mudah-mudahan termasuk ojok panjak Allah saq bersyukur. Awinan niki silaq tengiring sareng sami ucap kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dait salam tipaq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq tiang pelungguh adeq tican bae mauq syafaat Rasulullah leq jelo kiamat. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih senamian, ayah, bunda, jamaah bini, jamaah laki, saq tiang hormati muliakan. Alhamdulillah, jelo niki tiang pelinggih berkesempatan hadir rauh dalem jelo saq sanget mulie, Bahkan jelo niki termasuk Sayyidul Ayyam, raja nisi seluruh jelo saq pituq. Jelo niki senamian lamun ie toq tengiring gaweq solah, sekeq kesolahan niki dilipatgandakan oleh Allah jari 70. Sekeq sekali tiang pelinggih gaweq solah, sama nilainya dengan 70 kali tegaweq solah. Ini saking mulianya hari Jumat. Per Nabi emput 70-an lebih. Nabi nunas leq Allah adeq nie teican isiq Allah jari jelo istimewa. Laguq ndeq naraq teican siq Allah Taala kecuali Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka niki menandakan bahwa Jumat niki benar-benar Sayyidul Ayyam, raja uleq selapuq jelo. Mule ie toq tengiring kurangin aktivitas dunia leq Jumat saq mule. Maranten pengelingsir tiang pelungguh saq laeq-laeq, lamun Jumat kadang-kadang ndeq nelumbar bekelampan. Saq jaoq, ndeq encare iaq lumbar napi begawean saq jaoq, bahkan ie toqn pade tarik uleq leq bale. Sengaq saking mulian jelo Jumat niki, oleq malem sampe jelo, bahkan bareh sampe asar. Telu hal saq ndeq kanggo doang iaq luput saq telu niki. Harus make telu, bahkan empat. Leq jelo Jumat, mulai malam Jumat, pertame memperbanyak sholawat. Sai-sai bace selawat jok aku leq jelo Jumat, janjin Nabi, "Kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah." Eraq aku langsung yaq beng syafaat leq jelo kiamat. Tuiq sampun dang matur leq deriki, lamun te ndeq araq syafaat leq Nabi, kemungkinan kurang te ndeq jamin diq selamet eraq. Lamun mangkin jaq selapuq selamet ruan nggih. Apalagi leq Gunung Malang araq ngaran pasengan selamet jari. Nggih. Selamet insyaallah. Sengaq nuq taun bekentang leq dunie tie. Napin tekurang taun tekene mae, taun tekene nyinggaq, taun tekene berutang. Laguq dendeq leq dunie, dendeq leq akhirat, baruq sampe alam barzah, kubur besilaq, wah engkah tao kene tunas, engkah tao nyinggaq, engkah tao ngendeng, engkah tao berutang. Kareng tiaq dait hasil-hasil saq wah gaweq doang. Nah, laguq insyaallah, lamun tiang pelungguh pulih syafaat Rasulullah, insyaallah pasti tiang ngiring selamet. Mudah-mudahan, amin. Selawat niki senamian pembuka rezeki. Selawat niki ie jari kasyful ghumum. Ie jari petelang kebingungan. Napi toq tebingung, urusan kepeng, urusan rumah tangga, urusan pegawean, urusan napi-napi, perbanyaklah selawat, kata Nabi. Napi toq tebingung, napi toq beridat sumpek, napi toq beridat sempit, dendeq kendelan otot doang. Dendeq kendelan pikiran doang, dendeq kendelan harte, duit-duit doang. Ndeq selapuq bau tebeli, tebayah isiq harte. Ketenangan, ndeq bau tebayah isiq harte. Lueq dengan bedoe harte, tenang ndeq niniq. Kemudian, kebahagiaan ndeq bau tebayah isiq harte bende senamian. Maka kunci basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun pade dait kesempitan irup, gumum niki artine bingung, awor susah. Araq dengan bingung laguq ndeq susah. Ah, ie paling nyakit jaq bingung awor susah. Ape susah sangkaq mindah, bingung, laguq anuq susah. Ah, ni saq bau toat isiq selawat. Apabila atau napi malik tengiring yaq bace selawat siu kali, mah niki jaq silaq bae. Kalah-kalah dengan keramat basen Nabi. Siu kali, lamun tiang pelinggih bau paos atau bace selawat 1000 kali. Berembe-rembe segan, selawat saq belo, selawat kontek. Allahumma shalli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Napi misal pokok sholawat 1000 kali, ie ampoq tiang pelinggih nunas leq Allah, maka kasyful ghumum. Napi ruang kebingungan te, maraq nuq tosap-tosap, ticantelan siq Allah Taala. Niki hebat sholawat. Bahkan araq taoq tiang wah tican. Sampai mangkin niki masih niru. Bahwa sampun amalang jari wirid nie cuma bismillah dait sholawat. Bismillah baca sejelo 100, sholawat 1000 semalem. Langsung nunas leq Allah Taala, napi jaq ruan kemeleq. Mun peritoq teruan hasil, karena yakin pol jok Allah, selapuq-lapuq nuq modok leq Neneq, asalkan tiang pelinggih mendekatkan diri dengan napi saq enten temanikang siq Allah Taala, termasuk tegirang baca bismillah dait sholawat. Angkaq lamun masih kurang siu jelo niki, termasuk terugi. Lamun araq 10, 15 jaq, dengan pire ribu, ite baru 10, 15. Jumat niki memang lain oleq jelo-jelo saq lain. Paling bawaq siu, sampunan doang kurang siu jaq. Mumpung ndeqman serep jelo, poroq-poroq. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sambil iling inget jok Rasulullah. Nah, maka eraq ie jari becahaya manik Nabi, "Lau qusima hazan nur," andin ie bagi cahaya senu, "lawasa'ahum," mestin kebagiang jok seluruh makhluk siq beleq cahaya. Nomor dua, leq jelo Jumat niki kendeq doang lupaq, termasuk rugi lamun ndeq bau baca Suratul Kahfi. Termasuk rugi lamun ndeq bau baca Suratul Kahfi kemalem, mun ndeq kemalem, ya kejelo. Karena Suratul Kahfi niki senamian, ie saq tulen-tulen penerang kubur dait ie petahan iman sampin mate. Waktu mate, begerobotan setan goda, laguq lamun istiqomah baca Suratul Kahfi setiap malem Jumat, mun ndeq bau malem Jumat, jelo Jumat, selame ndeqman ketelep jelo, jelo Jumat senu, jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kubur tiang pelinggih yaq terang, yaq menah, maknen terang menah, yaq seneng bahagia, jaoq lebih seneng isiq ketimbang tirup leq dunie walaupun rame kancan. Niki senamian Suratul Kahfi. Terus saq ketelu, kendeq lupaq. Lamun subuh niki senamian kendeq lupaq untuk sedekah kelemaq. Ya, ukur-ukurannya sampai bawaqan siq galeng lah. Ie saq mauq tedoa siq Allah, siq malaikat, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, ican gamaq panjak dekaji saq berimpak. Impak niki khususnya harta. Khalafa, de ican begentiq berlipat ganda. Nah, laguq lamun ndeq mauq, padahal bedoe dait araq lain ndeq ngiring sedekah, mun ndeq mutahan lemaq basende, kene tesiq doen malaikat saq nomor due, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, icani ne gamaq panjak dekaji saq tahan iman, ipuh bebeng, talafa, talafa niki sede. Ya bangkrut tame jok bangkrut, rugi tame jok rugi. Niki lamun tiang pelinggih dia enggem iman kelemaq, berarti tiang pelungguh harus usahakan saq telu niki julu. Pertama baru tengiring napi? Tengiring memperbanyak sholawat. Lalu yang kedua, kendeq lupaq baca Suratul Kahfi. Saq ketelu, dendeq telupaq sedekah subuh atau kelemaq. Senenten man muteng besila, mana-mana 500 siu jaq. Kemudian saq terakhir senamian, kendeq lupaq bedoa sesaah 1 jam sendeqman ketelep jelo, jelo mangkin niki. Kendeq lupaq, kembeq istimewa laloq. Basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun bedoa sejam sendeqman ketelep jelo, la yuraddu, ndeq tetolaq-tolaq. Sok side nunas, walaupun ndeq cara wudu. Waktu seno, nyekan tinget, nyekan tengawis, de arep kiblat senamian. Mu pelinggih de angkat gading nunas, basen ite, wah, nakaq side ndeq base Arab. Pejuluq siq alhamdulillah, terus de iringi siq sholawat sekali, langsung nunas. Napi jaq kayun de niki, tunas wah, base Gunung Malang. Insya Allah, la yuraddu, tidak akan pernah ditolak. Nganu keistimewaan jelo Jumat, ya. Alhamdulillah, makin bau tengiring kumpul bareng leq deriki. Mudah-mudahan tican barokah pengiringan niki nggih. Dit keberkahan niki mudah-mudahan sebahagiannya dikirimkan kepada almarhumah inaq tiang, Inaq Rumilah, Inaq Karyawan. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Dalem sekeq kitab araq sebut sekeq imam laeq. Imam niki imam mutaqaddimin, imam tabi'in. Nenten wah becunduk, bedait, bepanggih kance Rasulullah. Laguq sahabat jaq siq lueq kance wah bedait. Ie ten beguru. Bepasengan aran Imam Tawus. Imam Tawus niki dalem irupen lebih 40 kali margiang haji. 40 kalian margiang haji. Ie saq base, lamun masalah solah, ndeqn kanggo dengan pendaq. Padahal wah uzur. Al-Mukarram, ulama saq bepasengan aran Imam Tawus niki wah uzur. Dakaq meniki ndeq naraq cerite harus pendaq berida puas gaweq solah basen. Sengaq semakin lueq solah, semakin nikmat irup eraq leq jelo kiamat. Mun ndeq tao malik yaq pelueq, lamun doh leq jelo kiamat, cuma yaq tenerimaq doang ape jaq uwah tetalet waktu leq dunie. Talet kebagusan sekediq maupun lueq, ndeq naraq luput, pasti doang rasaq, walaupun sekedar tetiup kelepuk to leq sangkok masjid basen Nabi. Ndeq naraq joman. Tiang pelungguh hadir leq masjid, muaraq doang kelepuk, mun tiup. Dengan tetiup doang niki ndeq doang yaq tepelaloq balesan siq Neneq. Wajib diterima keseneng leraq. Dengan saq wah mauq tiup kelepuk, nuq ajaq, nuq remeh. Napi malik tiaq ngiring gaweq kebagusan saq beleq. Maranten mangkin niki, pertame, yaq tengiring hibur keluarge. Kedue, yaq tengiring napi, pekiling diriqte. Enten saq bahwe ite endah yaq tenurut, yaq teiring almarhumah. Ketelu malik kenyeke laloq tengiring taklim mangkin niki, basen ite kenyeke teberajet. Memanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senamian, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Sai-sai saq tekayunang siq Allah yaq jari dengan solah, nenten yaq bahagie laloq irup leq dunie, artine ndeq saq ndeq nuah sakit, ie aran dengan yaq tekayunang solah nenten maraq niki. Ndeq napi dengan saq nu gaweq, nu berhasil, muyeq paran solah, ndeq care maraq niki. Kunci basen Nabi, dengan saq paran solah siq Allah, kuncinya satu, yufaqihu fid din, mesti tican mele paham agama, ditebeng paham agama. Melen memahami agama sendiri. Kembeq? Karena beda paham dengan pinter. Karena pinter jaq ndeq tebutuhang dalam agama, saq tebutuhang adalah paham. Dengan pinter belum tentu paham, laguq lamun paham, insya Allah yang pinter. Paham agama niki senamian taruh maraq saq maraq niki. Memahami agama nyeken saq pelinggih denade atau nginem. Lamun paham agama, selapuq-lapuq pegawean niki yang tercatet jari solah doang. Dengan paham agama lamun nginem, mesti isiq gading kanan. Kedue, melinggih ngatur rukun. Kecuali lamun tinem atau tade aiq Zam-Zam jaq kanggon nganjeng. Araq saq kene sunah. Laguq tiang ndeq tang bani kene sunah. Cuma engkah kanggo kembeq lantaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq dalam sekeq riwayat, sampun tade aiq Zamzam atau inem aiq Zamzam sambil ngadeg, sambil nganjeng. Sangkaq lamun aiq Zamzam jaq, ande ndiaq nganjeng ten teinem entan ndeq jari masalah. Sengaq Nabi laeq sampun margiang maraq saq baruq. Laguq selain aiq Zamzam jaq, sunnahnya adeq tengiring melinggih. Mana-mana tenyengkeng, dendeq nganjeng, dendeq ngadeg. Lamun paham agama tican siq Allah, berarti tiang pelinggih jari dengan pasti solah. Taruh lamun paham agama dalam nginem, otomatis yaq tengiring demak siq gading kanan. Beterus yaq ampoq tengiring melinggih tokol. Sunnah saq nomor ketelu, tengiring serioq serminang isi. Dendeq side ndeq serminang, oh jaq bukaq langsung tinem, muq oli laun, kan susah. Oh, bapa jaq kanak kene selumne oli. Atau minyak jamaq, kan susah. Atau kadang ndeq naraq isin, melilaq tenu masih. Wah jaq inem selumne naraq isin lilaq. Sangkaq serminang, niki sunnah. Lalu yang keempat, ya, pelinggih de cere tetelu kali sambil bismillah, demen wah tinem, alhamdulillah. Tang praktik, ya, nggih. Tang praktik, ya. Bismillah. Alhamdulillah. Niki paham agama. Telu kali. Bismillah. Alhamdulillah. Karena sekali, bismillah. Alhamdulillah. Ah, paham mulai dok tangen. Nggih. Niki paham agama. Keempat tu, nggih. Mun de inem base Nabi dalam kitab Riyadus Shalihin, sai-sai ente. Ndeq napi harus ustaz bae, ndeq napi kiai bae, sai-sai. Lamun inem salon senun, maka salon senun syifa, kuat base Nabi. Nah, iye toq maiq laguq lamun saq baruq niki. Bismillah, alhamdulillah. Nomor kelima, dendeq benapas. Ya, aiq niki, dendeq benapas dah. Laguq separo no iye toq benapas merubuk jari dah. Nah, makruh. Nomor keenem, dendeq wade base Nabi, dendeq wade. Mun pelinggih dedemen, silaq side inem, lamun side demen, side menengane. Dengan paham agama, seluruh pegawean jari ibadah doang. Sangkaq base Nabi, lamun pelinggih de ukur diq te. Antare tiang dait pelungguh sami senamian, apakah ite nuq tedemen siq Allah atau ndeq? Ite tekayunan siq Allah atau ndeq? Sekeq, yufaqihu fiddin. Mun kanti mele demen berajah agama jaq, pelinggih de tetu-tetu tekangen deq Neneq. Laguq lamun de alergi base mangkin. Maraq misal dengan alergi. Lamun basing ndeq tao teleq ukep mulai takut. Ndeq bau berintis mulai takut. Alergi. Artine, lamun dengan alergi ngaji, ndeq empuki kayunan ngaji, mumpara dengan ngaji nun buang-buang waktu. Ndeq naraq manfaat. Berarti, walaupun pelinggih tebeng dunia siq Allah, lantung isin sampe ndeq bau itung, sampe ndeq bau simpen, bahkan tobang endah toq simpen lueq laloq. Nyerang cerita, kepeng ngenin tabungan gagu piran, 350 juta. Wah, taq ndeq tu, wah, payu tobang taoq. Berarti bank ngepe. Cuman ie buku doang tengken. Lamun lalo bae teperlu bedoe KTP, padahal nie epe. Lamun kurang ruan tanda tangan, salaq sekediq ndeq tebeng, padahal nie epe. Berarti bank epe. Demen wah bae tetebiauh mutlamper siq montor, kepesik kepeng nie mate. Berarti ndeq nie, nie epe. Dakaq menu kelueq, lamun tiang pelungguh ndeq demen tican melet dit demen paham agame tite sendiri, agame Islam, maaf, berarti tiang pelungguh ndeq demen tetu-tetu tekayunan jari dengan solah siq Allah Taala. Walaupun leq dunie side irup berkecukupan, selapuq nu araq, selapuq bedoe, bangket galuh, kebon galuh, bale solah galuh, taoq side mensare spring bed empuk, mun tetokon sekali, enem kali ngenjak julu ampun iniq ndot. La ilaha illallah, berembe kenyek anu, nggih. Dakaq menu, ndeqman jari ukuran side kayunan siq Allah senamian. Enggaqan, lamun tiang pelungguh ndeq demen pahami pelajarin agame, ie wah dengan solah menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebab nikilah tengiring kawih, kesempatan saq maraq niki selain isiq tengiring peringati, 40 jelo noh ninggal inaq tiang niki, tengiring kawih berajah endah. Nggih. Mudah-mudahan Allah Taala ican kare sekali, napi saq bahas niki aden kican barakah siq Allah Taala. Napi maknan barakah? Tazidun fil khair, beromboq solah tejari. Demen tuah ngaji, beromboq solah. Ucapan teberomboq solah. Sikap akhlak teberomboq solah, ibadah teberomboq solah, pergaulan solah, pokon beromboq solah de, ie taoq side taoq ilmu saq berajah denun berkah ditendeq. Laguq lamun rajin berajah, laguq ndeq niniq beromboq solah de, taoq ndeq jaq ilmu duah beromboq cuma berkah ndeq bedoe. Ibarat ite bedoe teloq araq 10 terai, laguq ndeq araq bae bedoe kemoneng sekeq-sekeq. Badeq kejaq ndeq naq laku leq Gunung Malang. Ya, Pak, ndeq ke beli teloq leq nie kemben uiq due terai beli ndeq araq bae, bedoe kemoneng sekeq. Nah, laguq lamun bedoe kemoneng senamian, make sanget siq beraji, sanget siq bermanfaat. Hadirin senamian, Imam Taus niki bebase bahwa dalam rangkan beliau niki menjelaskan tentang manik Rasulullah saq kene irhamu, pade kangen ne, bis sadaqati, dengan bersedekah, wa dzikri wa awid du'a, atau zikir dan doa, man yamut, sai jaq keluargene saq wah mate. Kangen ne, periak, basen tiang pelungguh, periakin keluargene saq wah mate, pertame siq sedekahange. Nomor kedue, zikir maknen tilawah, bacaan Quran. Atau bid du'a, atau dengan doa. Telu niki senamian, ie siq pelinggih de nampaqang ruang kangen ojok keluarge saq wah ninggal dunie. Saq telu niki. Ndeq bau tenampaqang mensan tinggi, mensan beleq mahen. Ndeq bedoe fungsi. Mensan senu ndeq tao zikir dan lainnya, cuma ie langat jari penandoq. Adeq ketaon mbe kubur inaq, mbe kubur keluarge. Laguq saq bermanfaat jaq adalah pertame sebut siq Nabi, sedekah. Nunas Rasulullah, sedekah napi paling bermanfaat, paling afdal? Nabi bemanik, bil ma, walau bi syurbati ma, walaupun araq selegak segelas aiq, ie wah paling afdal isiq dengan besedekah. Laguq niki ndeqn aiq doang, ruang tang teleq puntiq oleh-oleh macem lain begeliwah. Subhanallah, berembe keseneng ninaq tang leq alam barzakh. Ndeq cara rekeng-rekeng siq amaq tang semeton tang niki, pire-pire ajin. Seneng laloq saq araq rezeki muq, bu sedekahang keluarge. Nah, niki saq luar biase. Macem lim ngengoh puntiq oleh-oleh, la ilaha illallah. Ismail ne mahan puntiq nuq te doang aran ngengoh, subhanallah, alhamdulillah, wa syukru lillah. Niki. Lamun ndeq naraq, fa illam yastati, ndeq pade mampu siq pade beliang aiq. Keluargene saq pade mate telang, manik Nabi, au bi tilawatil Quran, pade bacange Quran. Walau ayah, dendeq sesurat sayat. Qul huwallahu ahad, niatange pahale balesan ojok to almarhum almarhumah. Lobe siq seneng. Kana lahu khairun minad dunya wa ma fiha. Idap leq nie, manik Nabi, solahan, berhargaan Qul huwallahu ahad sekali nu, ketimbang ie entican dunie wa ma fiha, lantung selapuq isin dunie. Ane menu siq kaget kecemoh, idap tetanye, Qul huwallahu ahad, ndeqman sampe lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallah. Laguq nane ndeq mampu, ndeq tao. Ndeq tao bace Quran sebab laeq. Waktu tiang pelinggih pengaji, nyerang telu terserah doang. Ndeq tuah lalo terunguq-runguq. Nah, kaq menuruan songkoqan pengot kuning, ndeq nuah terunguq-runguq. Kering menuruan robek, ndeq nuah terunguq kaye. Iqra macem teq robek, goyo dah runguq-runguq. Pelaloq ediq, puleq ediq. Kelambi naq sekeq masih buaq, gaya kanak seni. Dia tuah rungu-rungu. Nah, ie toq pelih jamaah bini laki. Terus, bayahan iuran sinaq sumbangan wajib ento leq taun saq ngaji, dia tuah kuki peduli. Telakoq 5.000 wah mahan lalo. Makaq-makaq salam tipaq guru ne to nalo, enggak naq 2.000 ni coba. Sebulan 2.000. Ape mauq beli? Atom bae ndeq mauq 2000, sepidol ndeq mauq. Akhir ite doang toq rugin senamian. Laguq cobaan sekolah jaq. Teketuanan, pire SPP, Pak? Pire hargen kelambin? Pire bayahan bilang taun ete? Pire bayahan semenit? Bih, silaq bae sekali-kali ntang susah tebayahan. 5, 6, 7 juta. Ndeq cukup siq nu, demen serioq bijen, kaya beruan lampaq, periakane be amaq nane, beliange bijen montor, ndeq sementele awiq to, kaya ruan jorongan batur montor ambun tebeng. Te beliang montor, ndeq bau cukup kreditange. Angke susah. Jumati montor anak ite lebihan siq anak Jokowi ruan. Siq bangge tiang pelungguh. Laguq papah ngaji, subhanallah. Kaya maraq tutang saq baruq. Ndeq doah be ketuane, Quran robek ape ndeq. Telaine kate. Ape tajah siq gurune baruq? Dua alam, berembe ampoq kene dua alam. Selung jaq Iqra nuq robek leq po tunggang dipoton. Penggitan alam nasrahune. Tengaq taoqn robek penggitan alam taro kaifa pe enggaq nengkahan. Mun baraq leq papuqn, dua alam papuqne. Dua ape? Alam nasr, alam taro kaifa pe enggaq. Ndeq nuah bukit perhatian. Subhanallah. Lamun sekolah jaq, ya Allah, rapi, ruan rikahan, kelambin, lancip. Sengeh. Harus silaq bae. Ndeqman tetimpes belanjen. Padahal senamian ndeq bau menjamin, ya, pinaq bije pelungguh bermanfaat sampai tuah ninggal dunia. Tidak akan menjamin. Karena yang menjamin adalah waladun saleh yad'u lah. Bijen pelungguh saq soleh, mun bedoe atau mun mampu bedoe, berembe ente naq bedoe. Ndeq tao. Matematika jaq yo sampai tekirim leq to Jakarta. Ndeqman bahasa Inggris, to Jakarta, te lain kene. Lain tekirim, laguq papah doe semenu ndeq tao, rugi mayit sine. Seneng de makin serminang, mauq piale, piagam nyagem penoq, lemari seno. Oke, silakan bangga. Tapi, ketika tiang pelinggih nyelili leq liang lahat tiang pelungguh, ternyata dakaq side tepedereqang piale saq baruq. Ndeq mempan ie peseneng pelungguh. Qul huwallahu ahad sekali. Ie doang saq seneng laloq. Nyeke-nyeke siq seneng, lebihan siq dunie lantung isin, siq terimaq isin ie. Subhanallah. Alhamdulillah. Ndeq tetaoq tiang pelungguh, mun terohang. Laguq ndeq mampu rohang, bacaan Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan nggih, anak bije tiang pelungguh, adeq saq jari kanak soleh-soleh. Amin ya rabbal alamin. Karena mun pinter jaq becat mangkin siq makanan lueq, susun lain. Aneh, pelinggih de laeq, ie lain. Ape ni sin? Lambuk. Ape aran nu goloq-goloq? Tiga ape? Ape kan aran nu endah? Cucur, lomaq, ambun tepeleng. Subhanallah. Mangkin jaq, nu pinter-pinter kanak mangkin makanan solah oleq dembe berumur pire wah ndeq araq khusus sun jage unin apah-apah nin, Pak. Mun sampai naraq no benyanyi separo, pakan wong po ame-ame belalang kupu-kupu. Malem ape lupa dah. Napi ni nyanyian seno? Ah, siang makan nasi, malam minum susu. Subhanallah. Siq maiq nggih. Pinter, tetapi kanak pinter belum tentu saleh. Laguq lamun kanak saleh, insyaallah pinter. Lamun kanak pinter ndeq saleh, ini pinter-pinteran bapaq, amaq, tuaq, inaq. Wah juan kebon nun tati wah, padahal ndeq man. Ndeq man juan padahal wah. Ini surat saq kebon, ini tempat surat siq pinter. Papah mauq bagian kaya bayariq jaq sekediq mauq siq pinter, nie jaq kelueq mauq. Ariq ento toq koloq bagian ampoq leq bucu deket kubur papuq. Mutinjot papuq naneh jaq, mujuh ndeq juang lemaq kubur ni, ni papuq. Mutetu bae ndeq man 10 taun wah ntaq juang ne. Pinter kanak kendoq malik. Ape ampoq juang kubur papuq, ndeq wah ku juang kubur papuq kunin. Tanaq lebih kejual laguq sesur jogang milu nie, unin coba. Siq pinter. Aneh jaq. Lamun kanak saleh, subhanallah, setiap jelo Jumat, iraq bain deh. Baluq de mun araq, enteh jok kubur papuq. Enteh jok kubur papuq. Dateng tu baca Yasin. Zikir bain subhanallah. Lamun karena pinter ndeq cara saleh, sekali setahun side teboyaq. Apa jauqn awis doang ditambah. Nyerang persiq doang kaya napi? Persiq upaq-upaq saq to leq atas kubur seno, padahal basen ulama, lamun sekali setahun tejangok kubur keluarga, makruh hukum tempat upaq-upaq seno. Bahkan araq base haram kembeq lantaran pelaloq manfaat. Laguq lamun tekereng bilang minggu jaq, adeq saq galang solah ruan tang mu tegendiq siq kembang dan lainnya, sunah kan. Tepersiq laguq lamun sekali dalem seminggu, lamun sekali dalem setahun jaq ndotang upaq-upaq niki kembeq ie gentiq tiang pelungguh bertasbih berzikir karena dedaunan atau lon kayu ataupun upaq-upaq seno bertasbih jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasbih seno yang bedoe manfaat ojok isin kubur. Niki. Mu nyerang bae, jauq kembang tumpuken. Wah, aiq araq jaga telu ember. Mu siram kubur inaq. Kaya uni inaq sampai kerenjetan, telih lalo tati uni tu dah. Telih lalo. Nyerang pajar inaq, nani inaq. Lat nyetok ke begawe inaq. Dedoa yang kina auq. Mudahan ndeq dateng ujan, adeq lueq temai dateng unin coba. Aduh, andi neq tau irup inaq badeq ke langsung cekek belong. Kelueq raos ndeq tau dengan sakit leq kubur badeq ke nune. Laguq lamun kanak soleh, subhanallah. Maraq tadah semeton dang niki berencana, berembe ente adeq bau sedekah inaq. Berembe ente bau zikirang inaq. Berembe ente adeq mau doayang inaq, doa paling mandi, Allahummaghfir laha warhamha, lamun inaq, lamun amaq atau bapaq, Allahummaghfir lahu warhamhu. Doa seno senamian, ibarat embun ataupun ujan netes leq padang pasir saq puluhan taun ndeq meh ujan, keseneng kebahagiaan senamian. Mudah-mudahan ie tentai nggih. Amin ya rabbal alamin. Almarhumah niki endah lentes saq maraq niki, mudahan kebahagiaan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Imam Taus niki bebase bahwa lamun dengan sedekahang inaq ataupun amaq keluarga saq wah mate ninggal dunie malem pertame, terase nikmat sampai malem ketelu base. Bahkan bedoe roh seno basen Imam Taus, "Ya Allah, dait paicayang, dait ican gamaq keluarga anak kaji niki rizki, adeq naraq doang siq rohang tang lemaq leq malem ketelu." Siq maiq idap rohan saq leq malem pertame. Demen wah dateng malem ketelu, basen Imam Taus, "Ya Allah, dait ican gamaq paice rizki anak kaji niki adeq naraq siq rohang tang lemaq malem kepituq." Demen malem kepituq, ican malik bedoe, "Ya Allah, dait ican gamaq anak kaji niki, adeqn ican bae rizki lemaq leq malem selae." Loncat ke malem kesiwaq. Malem selae. Kembeq lantaran perohan dengan leq malem kepituq seno, mampun beridap seneng nyaman emen bau sampai malem selae basen. Ie engkah maiq kelebet nikmat perohan keluarga saq leq malem kepituq. Laguq ndeqman araq roh malem selae. Mumet tande segah tebait. Napi basen roh seno endah, "Ya Allah, dait ican paice rizki gamaq anak jarin kaji, keluargan kaji, adeqn saq mauq rohang tang lemaq leq malem 40." Nah, ie ampoq tiang pelungguh bait, tiang pelungguh senamian, oleq kaul ulama Imam Taus niki, mun tebait buku-bukun basen 40. Lemaq demen wah 40 bedoen malik, tican maiq idap sampai malem ke-100 te. Saq leq malem ke-100 niki bedoen malik, tican maiq idap sampai malem ke-300 basen Imam Taus te. Ie engkah maiq idap. Sehingga, tunah, Mak. Dengan saq leq dalem kubur niki, ndeq pernah berharap sedekah oleh keluarga. Subhanallah. Untung tiang pelungguh bedoe keluarga saq peduli ojok tiang pelinggih suah ninggal dunie. Araq saq kanak ataupun keluarga, demen Tuhan ninggal, ndeq naraq puki peduli. Apa isiq dang, alo uli wikan senoh neneq ite bae ninoq kelueq kebutuhan te. Uli, angkaq ndeq inget, oh, intek saq inget jaq. Wah, koneq beceng kulu peteh, oneq, oneq. Nyerang ke kena menu coba. Kubur bae kai wah tejangoq ndeq luah. Mbe laiq kepusaq pahala seno oneq. Mun leq bale taoq, serinte juk tatas kubur. Laguq coba silaq debanding tiang pelungguh waktu ndiruk. Lamun bulan Lebaran, kiri kanan tiang pelungguh araq keluarge tejangoq siq anak jarin. Mu pelungguh jaq ndeq dateng araq, sempaitang doang, ninaq sempaitang leq ariq tangetun. Berembe idap perasaan pelungguh deh. Wayan araq, dakaq ndeq araq sempaitang, laguq dateng anak bain tebih dateng keseneng bahagia. Mu sempaitang nu jaq ndeq buki bermanfaat. Nggih. Niki. Sangkaq alangkah baiknya, basen Imam As-Sayuti, lamun araq kesempatan tiang pelungguh manfaatang waktu papah-papah kalimat Jumat. Engkah-engkah sekedar baca Kulhu, Fatihah, zikir, Allahummaghfir lahu warhamhu, side milih ne. Keseneng. Laguq lamun ndeq tejangoq bilang Jumat, basen Imam Sayuti, ie saq tokon tol atas mesan sambil nangis saq serioq dengan tater siq dengan saq lain. Bahkan nunas munin roh seno, basen Imam Sayuti, "Ya Allah, daican gamaq hidayah anak kaji, sendeqman idap perasaan kaji niki." Menu munin nunas, "Ya Allah, daican petunjuk hidayah anak kaji, keluargan kaji, sendeqman idap perasaan idap kaji saq leq dalem alam barzah." Nah, sehingga secara sambung menyambung suhan metang desa mangkin, araq paice rizki lemaq nyatu silaq. Mana-mana isiq aiq meratu tang saq baruq, laguq aden pol ternyata ngojok almarhum, almarhumah. Hadirin senamian saq tiang hormati kalih muliakan, mu silaq tengiring, saq pertama, saq terakhir menu. Pinaq jari sengiling-iling. Tepiring pinaq jari perajahan saq sanget berguna, bermanfaat. Ternyata wah saq ngiring pikir-pikiran, nggih. Selung jaq tiang pelungguh sebilang jelo enten berkurang doang jatah irup te. Jelo mangkin tutuq bareh, dateng lemaq aru. Malik kurang jatah irup leq dunie. Elat kurang, berarti setiap hari tiang pelinggih batas umur ajat leq dunie niki semakin segera berakhir. Riwayat idup enggai tutuq, semakin becat tutuq. Cuma seden cerite dong, pire umur die? 60 taun. Laguq hakikatnya berarti ajal ataupun batas irup leq dunie sanget siq rapet. Saq paling bermanfaat adalah napi? Saq paling bermanfaat adalah menggunakan umur niki. Karena lueqan manusia rugi oleq waktu. Kurangan lamun rugi leq mako endah ja. Paling enoh. Dalem sekali rugi, laguq ini puluhan kali nuntung. Jadi ini saq sekali rugi, sekali nuntung. Napi-napi tu sahaya, pasti lueqan nuntung siq rugi. Laguq ite papah bati sebin te. Papah terugi, ya biur ya pok beridap. Ndeq tuah bati. Padahal 10 kali nebati. Demen sekali terugi, ya Allah, aduh, anuq biur Gunung Malang. Subhanallah, meni piran, piran, piran lalo, piran ndeq tu. Araq saq kene 40, araq saq kene arus kalah, araq jaga 50. Coba bati karo belah 300, 500, ndeq tuah baiman dengah becerite, bilang bok, bilang mas, ya. Nggih. Nah, laguq saq lueqan rugi jaq waktu. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal asri," demi waktu, demi masa. "Innal insana lafi khusrin," sungguh manusia itu semua dalam keadaan rugi. Berarti ndeq kenal sai-sai rugi. Jadi pengusaha rugi. Selapuq tiang pelungguh pokok manusia rugi manik Allah. Araq istisna, pengecualiannya, "Illal ladzina amanu," kecuali dengan-dengan saq beriman. Semakin hari semakin bertambah iman, berarti ukuran ndeq rugi lamun bilang jelo tetep berombok iman tiang pelungguh. Imam Quraish Shihab, maaf. Quraish Shihab bebase, saq tarani aran amanu seno basen bertambah paham di dalam kebaikan. Iman niki maknane adalah Paham dalam kebaikan. Berarti setiap jelo tiang pelungguh jadi ukuran beruntung di tendeq apabila tiang pelinggih bertambah kepahaman. Mun tambah paham tiang pelinggih, bilang jelo araq doang isiq beromboq kepahaman tiang pelungguh. Laguq kepahaman niki araq sekeq langan. Napi langan? Taklim, berajah. Ndeq sekedar harus leq majlis taklim doang. Leq gedeng silaq, de beli buku kitab, de bace. TV tebeli laguq de setel mbe saq kire-kire pedateng ilmu. Radio, TV, HP de beli be silaq, berembe-rembe kemahen. Laguq bau pedateng paham dalam kebenaran. Karena iman, ya basen amanu, basen napi Quraish Shihab adalah paham di dalam kebenaran. Laguq ndeq iniq paham senamian, lamun ndeq kereng berajah. Mustahil tiaq tao paham lamun ndeq kereng berajah. Maka ukuran dengan beruntung di ndeq, lamun bilang jelo, tiang pelungguh paham kebenaran. Bukan ukuran harta. Dengan ndeq rugi beromboq harte bilang jelo, itu bukan ukurannya. Beromboq kesehatan ndeq nie ukuran. Saq jari ukuran beruntung di tendeq, bila tiang pelungguh setiap hari bertambah iman, bertambah kepahaman tiang pelungguh. Nah, ie saq tulen-tulen jari ukuran dengan beruntung. Bau siq terekaq, bau siq teitung ngediq mangkin niki dengan beruntung atau ndeq. Bila tiang pelinggih iman selalu bertambah, paham selalu beromboq, berarti tiang pelungguh insya Allah dengan beruntung. Jamaah bini laki, dengan saq jari panglima ketimbang prajurit saq paling bawaq, laguq prajurit nike beriman, panglima nu ndeq beriman, jaoq lebih beruntung. Waalaikumsalam. Jaoq lebih beruntung prajurit seno ketimbang panglima. Saq jari tukang sapu to leq kantor seno senamian beriman, jaoq lebih beruntung ketimbang saq jari bos, saq jari nulis-nulis doang merentah seno, laguq ndeq beriman. Dengan jari buruh, jaoq lebih beruntung laguq buruh beriman ketimbang dengan saq jari bos, ndeq care beriman, ndeq niniq beromboq kepahaman. Ie doang paham saq leq laeq, enggaq basen. Aku jaq sekeq bae, nu semanget toq kebuntu ne uni. Mun paran naq sekeq ilmu neneq. Nah, laguq setiap hari tiang pelinggih beromboq kepahaman tiang pelinggih, maka iman akan bertambah. Kembeq? Lantaran amal beromboq gara-gara ilmu, demen doh amal beromboq, iman pun akan bertambah. Laguq taoq muare jaq taoq dasar ilmu. Ilmu niki ie jari pendorong amal, amal niki ie jari pupuk atau rabuk iman. Mustahil iman tiang pelinggih ie beromboq lamun ilmu ndeq care beromboq, mustahil. Nah, kaq tengirang nunas, "Allahumma inni as'aluka imanan." Ie doang bede tunas senamian. Laguq lamun ndeq iniq beromboq paham bilang jelo, tidak mungkin bertambah iman. Karena sekali, ilmu ie jari pendorong amal, amal niki ie jari pupuk atau rabuk iman. Sangke berembe care temanfaatang penenteng, manfaatang pendengahan, manfaatang awak niki untuk tiang pelinggih bau paham kebenaran walaupun sekeq dalem sejelo. Mane-mane taon dengan melinggih. Mane-mane tepaham berembe dengan mensare. Mane-mane tepaham berembe tengiring gunang lisan niki sebilang menit detik adeq jari bermanfaat. Basen Nabi senamian dalam 1 menit, baun tiang pelinggih menghapus dosa 70 tahun. Lamun pelinggih paham kebenaran. Dalam 1 menit, baun side napi kumpulang doe karaq surga, perbendaharaan surga. Dalam 1 menit senamian baun siq pelinggih napi, baun siq side kalahange dunie lantung isin. Lamun pelinggih paham kebenaran. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, istighfar satu kali dengan penuh penghayatan, ndeq bau tiang pelungguh de, maaf, lamun dalam semenit kurang lebih sampe 60 kalian pelinggih de baca astagfirullah, bahkan 100. Mun coba hitung, astagfirullah, astagfirullah, 100. Dalam satu istighfar, 70 kelueq dose tiang pelungguh bih terhapus. Dalam 1 menit bisa 100, berarti 100 kali 70. Mun tepaham kebenaran. Kalau tidak paham kebenaran, aro istighfar saq mentian bawat-bawat, ini Allah tampun. Laguq lamun tiang pelinggih paham kebenaran, mun side manfaatang semenit astagfirullah. Inget dose saq lain. Ngumpet ke masih aran lain. Nah, ni alhamdulillah, astagfirullah, masih. Masih dikira ngumpet. Engkah deh. Oh, engkah, alhamdulillah, astagfirullah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Girang kepelit, laeq. Dakaq dengan nunas, lueq alasan ko. "Eh, Ibu, ndaq repen balik. Silaq depe atau jaq saq lainan, padahal repen balik nyeke meriah," kata. Oh, bah kebedayaq, astagfirullah, baun terhapus. Dalem 1 menit tiang pelinggih, baun side peberat timbangan deraq. Napi basen Nabi, "Kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Dua kalimat. Lamun pelinggih bace ringan modok, laguq keberat waktu tetimbang eraq, dait kedemen, kecinten, kesuken Neneq. Mbe ie nu? Nabi bemanik, "Subhanallah wa bihamdihi." Nomor kedua, "Subhanallahil azim." Semenit baun 40 kali. Berarti lamun manfaatang niki, 40 lebih berat lemaq amal tiang pelungguh saq solah ketimbang saq lengeq. Kelengeqan tuah numpuk, laguq ndeq teperitoq siq Allah Taala. Mungkin ndeq maraq kebeleq Gunung Malang, sang Gunung Rinjani jaga kebeleq. Laguq sin saq ndeq peteleq siq Allah Taala, maraq idap te ndeq bedoe salaq. Apalagi tuah girang gaweq solah, maraq idap salaq te ndeq naraq, padahal salaq senu senamian belum tentu tapus siq Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam 1 menit, taun peberat timbangan tiang pelinggih, de manfaatang, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Dalam semenit, 40 kali, berarti 40 kali berat neraq kebagusan saq wah tegaweq ketimbang kelengeqan saq masih lueq ndeq teman tunasange ampun. Apalagi 2 menit, subhanallah, laguq lamun tepaham kebenaran. Nu modok. Laguq berembe ampun ndeq modok, karena paham niki kurang. Sehingga waktu lueqan napi kosong. Yang pembalik Neneq kena lueqan rugi manusia gara-gara waktu. Padahal ndeq tao manfaatang waktu semenit doang silaq. 40 side base subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Mungkin ndeq bau 40, sekitar 15 tu. Baun. Deromboq malik bareh 2 menit, ande 15 kali 2, wah ntaq 30. Pire lin keberat amal teraq gara-gara tasbih kalimat saq baruq. Niki lamun tepaham kebenaran. Sangkaq tiang pelungguh melen tekereng-kereng berajah besilaq. Ipuh tejok majlis taklim, de beli buku kitab, de berajah. Laguq biase mun berajah mesaq tejaq, papas saq ndeq tao nun, sepaq arpu nin langsung timpoh. Tiq rembai nin, tiq rembai. Coba ngupi jaq, subhanallah, silaq nyeken belampuh. Nah, ilo belampuh, nyeken mening wah ndaraq kupin, lampuh tejulu. Coba berajah jaq, nun tiq rembai, coba. Niki jamaah Gunung Malang. Jamaah Retot berembe pade. Subhanallah. Dalam 1 menit, tiang pelinggih bau tengiring napi kumpulan perbendaharaan sorga. Seakan-akan tiang pelinggih wah taq kaun. Sebahagiannya wah taq araq leq tiang pelinggih. Napi basen Nabi, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, kanzun min kunuzil jannah." Ucapan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim termasuk perbendaharaan daripada beberapa perbendaharaan sorga. Lamun tiang pelinggih paos saq baruq niki, wah taq mauq bagian perbendaharaan atau harta benda, atau cara bahasa mangkin, harta karunnya sorga, bahasa ulama. Mumparan doe karun sorga adalah la haula wala quwwata illa billahil azim. Ndeq side perlu wudu, ndeq side perlu andang kiblat endah. Kanggon pelinggih de sambil dia giliq ragi, kanggon pelinggih de sambil dia mopoq. Kanggon napi walaupun haid, walaupun nipas, kanggo kena sabarun zikir. Lamun pelinggih bercita-cita tinggi untuk mendapatkan kenikmatan sorga yang abadi di akhirat lemaq, anuq modok doang bilang waktu nuq taun te doang bace. Laguq ampun ndeq tao sampai jelo niki, sengaq saq kurang paham kebenaran. Mun paran sembahyang doang, mun paran, iya saq iya. Silaq. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala, demen duah paham mangkin, terenyuq noh angen ndeq kamalan be menu. Basen ndeq. Laguq wi nu ceket de laguq ndeq deman paham kebenaran, bir paran la haula wala quwata illa billah, papah tinjot doang. La haula wala, pok base. Ndeq kena la haula wala. La haula wala. Yang kata wah. Ndeq bae kena azim. Jamaah Gunung Malang girang meno. La haula wala. Wah. Ndeq bau no ja, ndeq nia berembah dalam sorga no ja. Ini neraka lintah meno. Sengaq ndeq tutuq kalimah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Base modoh nggih, berembe papuq modoh kan poro-poro. Apalagi entuh toaq, engkah telueq pegawean, mudah toaq. Menun te delung eler endah ja. Ndeq tang saduq delung eler, mudah umur pelinggih dah. 50 kintal, 50 kilo ndeq debu ngasaq. Momot tuah. Momot. Dendeq suruq kepada macem-macem wah toaq kenih, kidap kelu matih, mai bebeliang ke tasbih te. Mun tebeliang, la ilah no belo laloq die lah singan. Saq konteqan. La haula wala quwata illa billahil ali. Hebat. Bareh bede indeng, wajib dateng rezeki nde. Ane nuq modok gati. Ya sangkaq jamaah Gunung Malang, mun de ipuh lumbar begawean macem, ie beda Malang. La haula wala quwata illa, to masjid, wajib dateng rezeki nde. Laguq mele de songen sono. La haula wala quwata, jamaah-jamaah ndeq de periak karen. Oleh one, jam 7 kebaca tasbih, ndeq kuah sepat nyapah, silaq, amaq dateng, ngaku base, dateng. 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 Laguq mele songen seno nggih, ie syariat songen seno pelinggih de. Ngire de lo mekir maq dan dengan. Ie syariat nampun niniq dateng, ie dendeq no maraq waliullah. Nun berangen dateng, baruq tebaca la haula 10 mele waliullah. Dendeq waliullah juluq de songen. Lapah laloq ke jamaah wah pire kalin wah ni baca la haula wala silaq gamaq. Sai saq beli penyapah atongan, dangaq sepiring, dateng saq sia, kadoq manuk endah bau, deng meno. Dateng kan, no modoh. Modoh keren. Nggih. Kemudian senamian, dalam 1 menit niki tiang pelungguh de nyekel-nyekel la'an akun, basen Nabi. Aroan, kemuni mulai ya lebih ahabbu ilayya mimma siwa. Lebih demenang kiai siq saq lainan. Selain siq napi? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Muya pada beng kenuaq sekali ne baca, demi Allah lebih demen kesetiaan ketimbang ke tebeng dunia lantung isin. Berarti cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bau tengiring mauq jalangan tasbih saq baruq. Semenit kurang lebih 17 kali baun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Subhanallah 17 kali. Dateng cinta Rasulullah. Itu sebabnya hadirin rahimakumullah, tiang pelungguh bersyukur saq masih irup mangkin untuk napi? Silaq tengiring manfaatang waktu saq solah, solah. Terus saq kedue, ketelu, keempat. Ndeq bau katur senamian tu, tang laeq mangkin betalit leq beromboq telu empat kali tang tebel, mu kedung tang saq bejanji nggih, saq baruq nggih silaq. Mudah-mudahan boleh manfaat nggih. Hadirin senamian rahimakumullah, saq tiang hormati kalih muliakan. Napi atur tang baruq, inti dan pelinggih paham, deme doh paham, ndaq malang, ndaq kang sekediq-kediq. Ndeq perlu lueq senamian. Sekediq laguq bermanfaat. Dengan doang maraq saq baruq seno, nyengan tiup kelepek bau dican reden Allah. Lueq dengan senamian gara-gara sekedar saq napi, sekedar saq taek, mun petaek kelikit to leq atas minuman. Deq menah petaek meni, mun terus jeloq, mun kesur, gara senoq ie langan tican reden Allah. Apalagi side baos kalimah saq luar biasa kemuliaan sucin baruq. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Gumana dendeq side nyelaloq-laloq, nggih. Gumana lumbar de bangket, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Sang beh kejaga tutuq umur tiang pelungguh. Bagus cerite nirup leq Allah Taala senamian, nggih. Ketimbang ndeq ngomeh-ngomeh mun temate. Pada di dendeq degirang laloq boya manebal di jamaah laki endah. Parap tang laun ie dong dateng ajal de. Nyeke saq gol mude mate. Bingung lah malaikat. Ape ni teparan husnul khotimah gol ni. Teparan ndeq su'ul khotimah ndeq bani base malaikat. Sengaq sekena gol ni mate. La ilaha illallah. Bingung malaikat. Mbe liteq jauq ini. Neraka atau surga? Araqan saq baruq nu teporo. Nggih. Subhanallah mate, insya Allah husnul khotimah. Walaupun sambil-sambil temupuq meriap, insya Allah nggih. Mantah niki besilaq tengiring hadihang almarhum inaq tiang niki pembacaan zikir, mudah-mudahan beliau niki tican ampunan di rahmat Allah, alam barzah mudahan jari taman sorga di tendah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala eraq kumpulan kance keluarga ndeq bawaq naungan aras Allah.